ya sorgongo rwagusi ase erieta Caleb Ondieki ase ritko lya rero nigo akwanire chinkuma chigenderete ime yorogongo rwagusi igoro ya mangana bwatikaine no kubaga chingongo gesiasa nigairere buna ekiama kya UDA nigo kira chikubika barwaniriri ase birugo byonse bi ime yorogongo rwagusi kuro mugabana gwikakeria kyo bwa MCA na kuboria baria bakorigia ebirugo kweroberia erio kwerikia Caleb Ondieki nche no mu administrator we kiama kya UDA gagusi rero igona chankwane na abagusi ba minto abana chama bane ba UDA elinde mbate ya mangana abera atatu sababu abange babo banga approachiri bankwaneire bakomboli ngambate to koboli ebirogo awo kuru kiama gitu kya UDA orubo MCA obo jumbe obo governor obo senator lakini ndende banyolere concerning UDA inga yamuire nga bono broad based tobate korugusi ntokobeka abantu bande birogo tokore zoning ntagete kobatebiga nga as a party ntora ikase togokwanira nga ntotagete nga bono ntorikobeka monto kerogo kende gionse yakoero mwaka 2022 etuarenga opposition lakini gusiga igago sekisi county uyaebo kobeka abantu bonse birogo korobo MCA obo governor na gochigoro so ntaite kobatebia nga abantu ba minto bali bokorie birogo ao korwa se kiama geto kya UDA twalebo kogera as a party intotagete toire birogo ebinge gekoera antunintu single majority party ebwate birogo ebinge gusiga byo bojumbe so ntoka comment birogo ebiro korwa se birogo bine mbake birogo binde gochigole ebinge korwabu ntotagete konyoro mugabana o UDA ase county ya Kisii tagete konyoro mo senator kurwa sikiama kya UDA se county ya Kisii na abanda abange including women rep wanonko basabanga enga kiyeiga inwe bange join ekiama ligie birogo motete koligia so that nechigo ikenga kinga toigwane kwanyoranga tokoigwana tora strong party tali tokoigwana tabwati bantu bakoligie birogo ense yeiga ebyama binde byonsi emu yae no koliyo borai so ekiama gitu kya UDA igonkwaini kare jinga ntora ikera ase togoteba nga bono ntorikobeka kerogo ase montogete ntorikobeka chama itorikobeka kerogo geita ase obogavana ase oboseneta so far etotaite kiama gitoke strong because gusiga iga UDA nere more popular than ebyama binde so egegoteba kana nga kiama gitu ngekobeka monta ase gete eyuntete kobatebinga obuno bokora nande ntora ikera iga as a party so we are planning to have ebiongozi koru chinsemo chionsi picha gusi bakoboli birogo bya UDA gochakeranse gochigoro so nko batebinga genderera inu nchua so bonge toisaranse torosie party yaito elinde toiro borai gwa gusiga iga asante sana.